Pamargin konferensi IMF World Bank majanten sampun nampek. Parikrama internasional puniki sampun kapastikayang jagi nangiang ekonomi Bali, yening samian angga pariwisata prasida ngicen ayah-ayahan sane pinih becik. Gunung Agung meletus. Wakil Ketua DPRD Badung Nyoman Karyana maosang, pamargin konferensi IMF World Bank sane jagi kalaksanayang ring Bali, wantah pinaka galah sane dahat becik inggihan ring undangan lokal wiadin internasional. Ring ajeng internasional, pamargin konferensi puniki jagi nyihnayang Bali pinaka genah wisata sane pinih becik ring jagate saha trepti kawentenanipun. Yening ring undangan lokal, majanten jagi nangiang ekonomi Bali sane naenin nedunang sangkaning kawentenan erupsi Gunung Agung. Malarapan antuk parikrama puniki, jinah atriliun tengah jagi prasida kapolihang saha nangiang ekonomi ring Bali. Majeng Kabupaten Badung, dana inucap prasida kaanggen nyediayang kawentenan sarana transportasi, akomodasi wiadin baga bisnis sane tiosan. Parikrama puniki sampun kapastikayang jagi ngicen pawasana becik majeng ekonomi ring Badung. Samian angga kaaptiang prasida ngicen ayah-ayahan sane becik, mawinan pariwisata Bali sayan kasub ring dura negara. Positif ya, kita sambut dengan baik. Ini sekaligus sebagai recovery masa Gunung Agung meletus. Mudah-mudahan bangkitnya pariwisata kita ini di Bali dengan adanya konferensi ini. Kita di Badung khususnya. Oleh karena itu, segala stakeholder yang di bidang pariwisata maupun sarana-sarana penunjang lainnya untuk menyambut dengan baik, memberikan pelayanan sebaik-baiknya, sehingga mampu mengangkat citra dan memberikan kontribusi positif kepada khususnya masyarakat lokal. Punika taler sang awarat sane madue kuasa ngamedalang kawijakan saking undangan lokal kantos ring pusat, mangda wenten prakanti sane becik, mawinan parikrama puniki prasida mamargi antar sakadi sane kaaptiang. Sufyan.